بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para habaib, sadhâjâ para seppo anggota Majelis Ratibul Haddad sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' ka ajunan sè molja Fadilatal Mukarram Sayyidil Habib Utsman Al-Baiti, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Fadilatal Mukarram Haji Syarifuddin, sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Fadilatal Mukarram Haji Muqaddas, sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân dâ' sadhâjâna para seppo sè samè alèngghi hadir neng ka'dinto tempat, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttong, sè jhughân dâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, ngèrèng sami-sami dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ padâ ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kasempadhân rajhekkè sè aropa'aghi omor bagi dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, saèngghâ alhamdulillah dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ ampon maso' dâ' ka taon bhâru Hijriyah, taon 1448, è dhâlem kabâdâ'ân sehat, è dhâlem kabâdâ'ân jembhâr. Malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ taon sè jhughân jembhâr bân masenneng dâ' ka dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Ta' katèngghâlan ngèrèng jhughân dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ padâ ngatorraghi shalawat bân salam atas Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân sarta sadhâjâ kalowargaèpon Ghustè Kanjeng Nabi bân para sahabat, para tabi'in, sampè' dâpa' shalawat sarta salam ka'dinto dâ' ka sadhâjâ ommaddhâ. Malar moghâ dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ padâ èako jhughân sebagai ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ è sa'at mangkèn ka'dinto bâdâ neng dâ'-adâ'ân partamana bulân dâri ètongan bulân Hijriyah. Bulânna dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ mangkèn ka'dinto maso' dâ' ka taon bhâru Hijriyah, taon 1448. Manabi ètong sacara ètongan bulân, mangkèn ka'dinto bulân sarta taon sè anyar, tarètan. Èngghi, karna bhârâng anyar, sè ri'-bâri'ân 1447, mangkèn 1448. Berarti kan bhârâng anyar sè dâteng dâ' ka dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tapè ka'dinto, èngghi, manabi abâli dâ' ka hakikat, dâtengnga taon bhâru, taon anyar ka'dinto hakikaddhâ taon sè ngèskès omor dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, sè jhughân masajân semma' dâ' ka dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem ngadhebbhi sè anyama kapatèyan, tarètan. Sajân anyar taonna, maka sajân para' dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ ngadhebbhâna sè anyama patè. Mèlana tugas bagi dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ neng awal taon bhâru ka'dinto, ponapa sè palèng penting? Sè partama, dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ kodhu enga' kadhi ponapa abâ' ka'dinto sè ngadhebbhâna sè anyama patè ka'dinto, tarètan. Ponapa bekal dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngadhebbhâna patè panèka? Ponapa sè èbhâkta'a sareng dân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ ngadhep dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karna èmot rata-rata manossa ka'dinto odi' è alam dhunnya nèka sè sibuk coma ghâlânon, sibuk kalabân dhunnya, sibuk kalabân artana, sibuk kalabân pangkaddhâ, sibuk kalabân jabâtanna bân samacemma. Tapè sakonè' dâri manossa sè odi' è alam dhunnya ka'dinto sibuk kalabân parkara-parkara sè ka'dimma ka'dinto sè la-kala sanget èkabhuto bân amanfaat bagi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika la ampon enga' dâ' ka sè anyama patè, tantona jhughân enga' ponapa sè èbhâkta'a dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka patè panèka. Mèlana enga' dâ' ka sala sèttong dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabbhi adhâbu bahwa setiap orèng matè nèka entar dâ' ka kobhurân nèka bhâkal ètoro' buntè'a tello' parkara. "Yatba'ul mayyita" nèka tsalatsa, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Bhâkal noro', èngghi, noro' buntè' ajhâlân è budina mayyit nèka tello' parkara. Tapè sè tello' nèka bânnè pas sadhâjâna ngèrèng mayyit ka dâlem kobhur. Bânnè sadhâjâna amanfaat dâ' ka mayyit sè bâdâ è dâlem kobhur, bânnè. Dâri sè tello' nèka coma sèttong sè amanfaat. Mèlana èdhâbuwâghi, "Fayarji'u tsnani." Maka abâli duwâ' parkara, "wa yabqa ma'ahu wahidun." Tapè sèttong nèka pagghun langgheng noro' dâ' ka dâlem kobhur abhârengngè mayyit nèka coma sèttong. Bân langgheng asarta mayyit nèka ponapa? Sèttong. Ponapa sè abâli, ponapa sè langgheng abhâreng mayyit? Èdhâbuwâghi, "Yarji'u," èngghi, "yarji'u maluhu wa ahluhu." Bhâkal abâli, èngghi, ta' maso' ka dâlem kobhur, ta' abhârengngè mayyit ka dâlem kobhur nèka ponapa? Duwâ' parkara, arta sareng kalowarghâna. Nèka segghut dân kaulâ lang-ngolang, è setiap papangghiyân dân kaulâ mostè lang-ngolang nèka. Anapa? Nèka karna sè palèng penting, èngghi èkaonèngè sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, malè ta' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka ta' rèpot kalabân parkara sè sala. Karna duwâ' sè èkarèpot dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka hakèkaddhâ ta' kèra satèya ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ngadhep dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa? Arta sareng kalowarga nèka ta' kèra. Pabânnya'èn obângnga sèttong orèng, pabânnya'èn artana, pabânnya'èn na' potona. Nèka palèng buntes nèka, èngghi dhâng-kadhâng, ghâlânon, dhâng-kadhâng sanaos kalowarga ta' noro' ka kobhurân nèka ta' noro', tarètan. Ghân compo'na, ghân ampèra ka'dissa'. Kor ghun è dhâdhân, yâ la, Pa', mandhâr salamet, dâri ampèra. Ta' noro' lekka ka kobhurân. Nèka buktèna bahwa arta sareng kalowarga nèka ta' kèra satèya abhârengngè mayyit è dâlem kobhur. Namong sè sèttong ponapa? "Wa yabqa amaluhu." Langgheng sèttong nèka amalla. Sè ka'dimma amal sè noro' mayyit nèka tantona bânnè sadhâjâna amal bhâghus. Amal nèka bâdâ duwâ' sè bhâkal noro'a mayyit nèka. Bâdâ amal jhubâ', bâdâ amal bhâghus. Sè ka'dimma amal jhubâ' nèka bhâkal dhâddhiyâ parkara sè masossa dâ' ka mayyit, sabhâligghâ amal bhâghus nèka bhâkal dhâddhiyâ parkara sè mabhunga dâ' ka mayyit. Maka tantona dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èbilâ enga' bahwa setiap dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ maso' dâ' ka dâlem kobhur, tantona torè molaè dâri mangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mabânnya' nyarè bekal, èngghi sango dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè aropa'aghi amal bhâghus. Mèlana èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon dâ' ka setiap orèng sè iman bân sè tako' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon ponapa? "Wal tandzur nafsum ma qaddamat lighad." Èpakon nèngalè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap abâ' nèka dâ' ka bhârâng sè èkalakonè, sè ampon dihaturkan sareng bhârâng nèka untuk hari esok. Ponapa hari esok ka'dinto? Hari matèna dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èpakon ponapa? "Wattaqullah," èpakon takwa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ghus-bhâghussa sango bagi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto katakwaan, katakwaan dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ orèng nèka sajân kowat takwana, maka sajân bânnya' amal ibadah sè bhâkal dhâddhiyâ ngabhunga bagi orèng ka'dinto paghi' è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana èdhâbuwâghi, orèng sè pènter è alam dhunnya ka'dinto orèng sè bisa long-molong sango akhèraddhâ, sè bisa ngarèna parkara-parkara sè bhâkal èadhebbhâ paghi' è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi al-kayyisu, orèng cerdas nèka, orèng sè man dana nafsahu, orèng sè ngarèna dâ' ka abâ'na, wa amila lima ba'dal maut, bân ngamallaghi dâ' ka parkara-parkara samarèna patè. Asadhiyâ parkara-parkara sè èadhebbhâ sè èkabhuto samarèna sèdhâ nèka, nèka orèng sè pènter. Sabhâligghâ, orèng sè apes, orèng sè ta' pènter, orèng sè budhu nèka, orèng sè salalu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amani. Orèng sè coma noro'aghi pangaterron, hawa nafsona la ètoro' malolo. Ghâlânon, abhâjâng ta' abhâjâng, apasa ta' apasa, tapè wa tamanna 'alallahil amani, ngarep dâ' Ghustè Allah Ta'ala dâ' ka bânnya'-bânnya' pangarep. Engko' dâggi' mandhâr maso'a sowarghâ, ko' dâggi' è akhèrat mandhâr salameddhâ. Tapè pokonna Ghustè Allah Ta'ala ta' pernah èkalako. Anèka orèng ghendheng, orèng budhu. Orèng budhu, orèng ghendheng nèka ponapa? Orèng sè coma rep-ngarep dâri Ghustè Allah Ta'ala, tapè ta' alaksana'aghi parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka sè partama, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpakon ponapa? Èpakon enga' neng awal taon nèka bahwa dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lebbi semma' polè dâ' ka Patè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè nomer duwâ', saamponna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èmot dâ' ka Patè, maka tantona torè muhasabah. Ponapa? Nangarèna kalakowan dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. È taon bâri', è taon 1447, mungkin dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bânnya'an ngalakonè ma'siyat, ngalakonè kasala'an, maka è taon anyar ka'dinto torè ka niyat, minimal bâdâ niyat bhâghus è atè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy alaksana'aghi parkara-parkara jhughân parkara-parkara bhâghus, ibadah atau adâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Èdhâbuwâghi sareng Sayyidina Umar bin Khattab, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpakon muhasabah, èpakon nangarèna sabellunna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè èkarèna paghi' è amal tèmbhângan dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sabellunna dhân kaulâ èhèsab kalakowan bhâghussa sanapa, kalakowan jhubâ'na sanapa, molaè dhi mangkèn torè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ngèsab abâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ompamana bânnya'an kabhâghusânna, terrossaghi. Korangè, atabâ manabi bisa ambu, jhâ' ngalakonè kajhubâ'ân sama sakalè. Ompamana bânnya'an kajhubâ'ânna, maka torè ambu, atabâ manabi ta' bisa ambu, minimal dhimèn korangè. Tambâi kabhâghusânna. Nèka tugas dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana èdhâbuwâghi, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ngarèna akan rèken bâ'na kabbhi dâ' ka abâ'na bâ'na kabbhi, è sabellunna èkarèna, è sabellunna èhèsab. Nèka tugas dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Jhâ' sampè' kasta dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala terro abâliyâ polè ka alam dhunnya karna bâdâ kalakowan amal sè ta' èkalako sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ghâlânon, ponapa polè abhâjâng, tarètan? Ponapa polè apasa? Paghi' nèka orèng saamponna maso' ka sowarghâ. Sowarghâ nèka la tempat sè palèng senneng ampon. Tempat sè palèng molja, tempat sè palèng bhunga bagi sadhâjâna, èngghi manossa sè maso' dâ' ka sowarghâ nèka tadâ' karowadhân sama sakalè. Bahkan èdhâbuwâghi è dhâlem sowarghâ ka'dinto ghâlânon, sanaos bhârâng nèka sè ghi' teppa' bâdâ è alam dhunnya nèka bhârâng èkabâji'in, ghâlânon, ghâlânon. Bhârâng kotor ompamana. Nèka bilâ abâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ maso' dâ' ka sowarghâ, bhârâng kotor nèka aobâ bhârâng sè ghântheng. Conto ponapa? Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è alam dhunnya nèka apadhâng. Ta' mungkin bâdâ manossa ompamana pon la saktè lowar biyasa. Ta' toman apadhâng, tekka sè saktè pagghun apadhâng, sè soghi apadhâng, sè alèm apadhâng. Sadhâjâna manossa nèka apadhâng. Ponapa padhâng nèka? Èngghi, ghâlânon, masa ta' paham apadhâng, èngghi? Nah, bahasa Indonesiana. Sadhâjâna nèka èngghi pagghun makalowar kotoran dâri bhâdhânna. Lah, paghi' nèka orèng ketika maso' dâ' ka sowarghâ, tadâ' carètana orèng apadhâng, tarètan. Maka kadhi ponapa orèng sowarghâ nèka makalowar ponapa sè èdhâ'âr è dhâlem tabu' nèka èpakalowar ka ponapa? Èdhâbuwâghi kalowar dâri pori-pori. Ponapa? Lobâng-lobâng kènè' sè bâdâ è kolè' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâ'ârân sè è dhâlem tabu' nèka diproduksi kalowar lèbât pori-pori nèka dhâddhi mènnya' misik. Mènnya' sè palèng ro'om. Nèka dâri bhungan, dâri sennengnga orèng maso' ka sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan rajin ca'èpon dâri raddhin, dâri empon la dâri la istimewa, nèka èdhâbuwâghi, ponapa polè raji sè soleha, sè bâdâ maso' ghâdhâ ka sowarghâ. Ollè bidadari, sè ka'dimma bidadari nèka empon sadhâjâna bidadari èbhândhingngaghi ka raji sè soleha, sè maso' dâ' ka sowarghâ nèka tadâ' mennang. Sadhâjâna bidadari sè bânnya' nèka. La bidadari tong-sèttong nèka tarètan èdhâbuwâghi dârina raddhin, kolè' dârina potè, anèka dhâng-kadhâng manabi adhâ'âr ngan-ghângan èkatèla' ca'èpon tarètan ghângan dârina potè. Ampon la ta' sibuk sè ngobângana skincare paghi' bâdâ è sowarghâ nèka. Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon jhâ' war-towar bâgiyân sè kè'-lakè', ta' osa ghi' nya'-bânnya' lako, tako' tang binè mènta beddhâ', ta' osa, adâ' beddhâ' è sowarghâ nèka. Sadhâjâna la raddhin sè binè, sè lakè' èngghi la ghântheng. Anèka è sowarghâ. Tapè ponapa èdhâbuwâghi, "Wa laisa yatahassaru ahlul jannati fil jannati illa ala sa'atin marrat bihim lam yadzkurullaha fiha." Ponapa? Sè menyesal, sè apa, sè èkakasta sareng orèng sè è sowarghâ nèka ponapa? Kasta atas sèttong bâkto è alam dhunnya, sè ka'dimma bâkto ka'dinto ta' èghuna'aghi untuk enga' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal manabi èmodâ ka carèta ghi' oro jhâng-ajhâng la ta' kèra bâdâ kasossa'an polè è sowarghâ. Tapè bâdâ orèng sowarghâ nèka sè rowet, sè sossa. Ponapa? Sossa bân rowet atas sèttong bâkto è alam dhunnya, sè ka'dimma è bâkto nèka abâ' loppa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè orèng sè ta' la abhâjâng sama sakalè è alam dhunnya. Sè korang amal ibadah è alam dhunnya. Nèka coma bâdâ bâkto, salèbâdhân sajjhâm 2 jhâm, loppa, kaloppaè ta' enga' dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Nèka pagghi' meskipun abâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ maso' ka sowarghâ, nèka pagghun èkakasta, tarètan. Dhârin penting apa napa? Dhârin penting mabânnya' amal ibadah è alam dhunnya nèka, karna sadhâjâna bhâkal dhâddhi bâlessan bagi dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pagghi' è akhèratta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana abâ' ka'dinto jhughân èpakon dhâddhi orèng sè salalu enga' dâ' Ghustè Allah, lebur adzikir dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Karna nèka sè bisa dhâddhi panyambhungnga dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan mungkin manabi kalowar dâlem jeddhing, bâgiyân orèng sè ngamallaghi du'a kalowar dâri jeddhing, mandhâr ngamallaghin sadhâjâ. Orèng kalowar dâri jeddhing nèka bâdâ du'ana. Ponapa du'ana? Alhamdulillahilladzi, èngghi, ponapa? Alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Adzhaba annil adza wa afani. Alhamdulillah, pojhân nèka andi' Ghustè Allah Ta'ala, alladzi kang Ghustè Allah Ta'ala, adzhaba annil adza, sè ampon makalowar sadhâjâna kèt panyakèt dâri bhâdhân dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, wa afani, bân sè mabârâs dâ' ka bhâdhân kaulâ. Salastarèna du'a nèka èbunto'èn ponapa? Ghufranak. Pangaporana ajunan Ghustè Allah. Nèka èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salastarèna kalowar dâri jeddhing èpakon adu'a, termasuk dâri du'a nèka èpakon mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaanna mangkèn, aponapa kalowar dâri jeddhing mè' èpakon mènta sapora ka Ghustè Allah Ta'ala? Ponapa è lem jeddhing adusa? Manabi sè adusa è lem jeddhing nèka bânnè urusanna kaulâ, urusanna orèng nèka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ompamana bhunten nèka du'a umum, bânnè du'a èpakon bâca attas orèng sè maso' ka jeddhing bân sè adusa è dâlem jeddhing, bhunten. Sadhâjâna, padâ bhâi sè adusa è lem jeddhing otabâ sè ta' adusa è lem jeddhing, ketika kalowar dâri jeddhing èpakon maos du'a panèka, èpakon mènta sapora dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èdhâbuwâghi sareng ulama, ponapa alasanna abâ' nèka èpakon mènta sapora dâ' Ghustè Allah Ta'ala saamponna kalowar dâri jeddhing? Jawabanna dhâbuna ulama, polana sa-biyasana orèng maso' ka jeddhing ka'dinto loppa dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma sakejjhi' nèka. Sakadâr mandi asabun, bilâ kalowar dâri jeddhing, èpakon mènta sapora, karna ponapa? Mungkin è teppa'na sabun abâ' loppa ta' enga' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mangkèn muhasabah polè. Èngghi, muhasabah diri polè. Saponapa kalè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è saarè samalem nèka sè loppa dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko' ta' enga' sakalè, tarètan. Salama 24 jam bânnè coma bâdâ è lem jeddhing. Ghâlânon nèka jhubâ'na dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon teppa' bâdâ è attassa sajâdâ. Ngangghuy surban, ngangghuy jubah, gamis, empon la èangghuy sadhâjâna. Atakbir, Allahu Akbar, teppa'na ngadhep ka Ghustè Allah Ta'ala, ghi' bânnya' orèng sè loppa dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èpèkkèr? Dâ' remma tang kalakowan dhâggi'. Dâ' remma tang mano' dhâbuna Habib Utsman. Thank you, Habib. Thank you. Nèka bhunten, bânnè ètojjhuwâghin ka panjhennengngan. Sadhâjâna insyaallah nèka padâ sadar, tarètan. Mèlana dhika nèka torè, è taon sè anyar nèka dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pateppa' polè hubungan dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâ taon sè mangkèn sè anyar sè bhâkal èadhebbhâna sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, dhâddhi taon sè dhâddhi sabâb dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ onto' dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karaddhu è alam dhunnya, tantona jhughân pagghi' jhughân karaddhu è ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ka'dinto namong sè bisa èsampayaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.